Ih hnoi yie mbuo aengx taux jiex lomc daaih buonv norqc. Taux saa buonv norqc nor, ih ndorm yie sin mingh gorngv mv nangh mv maaih norqc, buonv duqv i norm hnangv. Caux jienv uv mbuo, yie mbuo daaih bueix camv muonz nyei, buo muonz bei, biei muonz bei. Daaih buonv norqc nor, naaiv se buonv norqc jauv oc. Zanc janx zorqv taaix daaih hnangv nor naaiv, haaix jiex nyei. Maiv nangc maaih norqc, janx zoux gong daaih. Mangc gaax njormh ndorm hnangv, ih ndorm maaih norqc zengc njiec mbuo naaiv. Liuz yie mbuo zingh jienv naaiv wuov zoux ga'naaiv nyanc aac. Mangc gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc. Mangc gaax uv gorngv ninh zoux haaix nyungc nyanc nor, ih hnoi mbuo mangc gaax oc. Yie mbuo ganh mv baac muonh nyei oc. Gaax yie mbuo singx dangx. Gaax yie mbuo singx dangx jaa-dingh jaa-dorngx naaiv mba'capv nyei oc. Se naaiv uv zouv ข้าวซอย naaiv. ข้าวซอย naaiv naaiv. Ninh mbuo mangc gaax mbuo nyei ga'naaiv peux oc. Mangc gaax naaiv, ziangh caeng nyei. Naaiv wuov ข้าวซอย nyei ga'naaiv oc, orv muonc, ga'naaiv ndaang, ngongh orv. Naaiv deix hietv ข้าวซอย nyei ga'naaiv. Naaiv deix wuov orv faauv. Maaih ziex nyungc nyei oc. Jaa-dingh jaa-dorngx hnangv nor, yie mbuo buonv norqc nyei jaa-dingh jaa-dorngx nor, mangc gaax naaiv gopv jienv naaiv. Wuov meatball baac naaiv wuov king crab wuov nyungc mborqv oc. Gaax yie mbuo nyei hnaangx dieh. Mv gaengh maaih ga'soiv daaih yie mbuo benx ziangx ga'soiv naaiv yie mbuo yiem norm dorngx nyanc. Meih mangc gaax mv dauh, dauh dorh nzoih biouv daaih, o, nzueic haic o naaiv. Dangh nzuqc ndortv baqv zuqc meih nzuqc nauv mingh o. Mangc gaax ninh zoux duqv maaih haaix nyungc biouv, apple, มะม่วง biouv, guaa, ziqc biouv. Mv nyungc naaiv gauh nyungc, mv nyungc naaiv maiv hiuv duqv naaic mbuo. Nyungc mbuo naaic yie daaih mv hiuv, yie daaih mv haih heuc. Nyungc naaiv deix gauh mangc ndaauv nor nor nyungc. Gaax yie mbuo nyei nzaaux buoz dorngx. Zuqc laaih nyei, ga'soiv mv zuqc. Yie mbuo nzaaux suoz wuov jienv wuom-ginv nyei oc. Wuom-ginv daaih naaiv ginv biouv, strawberry, grapes. A'ngunc biouv. A'ngunc, mbuo nyanc camv a'ngunc mienh nyei. Caux naaiv strawberry. Ginkgo. Gorngv mienh waac. Ginkgo. Gorngv mienh waac naaiv. Ginkgo nyanc yaac gengh haiz kuv. Mv baac camv naaiv yietc cong maanc mv duqv. Uv nyei oc. Uv nyei. Orv wuic nor ninh cie dorn mbuo daaih saa lomc nyei cie. Yie mbuo doqc nzauc nyei tenh. Maaih saa lomc cie, faaux mbong cie, norm bueix njormh cie. Lungh muonz bueix njormh oix jorm nor zanc naaiv ndanc siec daaih. Zorqv youh dinh buangv liuz ndanc siec daaih, duqv jorm nzengc aqv. Daaih maaih camv nyungc nyei lorqc naaiv nyei nor maaih duqv yien, maaih coux, maaih gen bueix, maaih horngh naamv. Mangc gaax duqv yien gu'nguaaic ninh mbuo hietv hingv ga'naaiv mangc gaax lorz lorz joih joih nyei. Maaih douz jorm, maaih douz nzauc, maaih nzormc deix ga'naaiv, ga'naaiv ซาลาเปา yaac maaih. Lamh deix duqv nyanc hnangv bei mbuo muangx daaih. Mangc gaax ndau lomc, o, maaih biangh nzueic haic oc. O, ih hnoi nyutc yaac yaauc gorx, biangh yaac nzueic gorx. Ih hnoi aac, mangc gaax mbiei yaac nzueic. Ih hnoi maaih nyutc nor gorngv mangc wuov naaiv njang hnoi deix mbiungc nor mv baac mv hiuv aqv. Njang hnoi mangc gaax nzuqc mbiungc bei. Ih hnoi se yaauc nyei kuh yiem nyei. Naaiv janx yaac lamh deix daaih buonv domh njieh aqv. Buonv moose. Naaiv janx buonv moose nor janx camv gorx. Mbuo naaiv lorz mv nangc duqv norqc buonv, mbuo zuqc daaih ndaangc deix ninh mbuo buonv moose. Ninh mbuo mv maaih janx daaih camv orqc. Ih hnoi se mv maaih janx daaih. Camv norm cie yaac mv hiuv duqv gorngv norqc mienh wuov, mienh nyei mienh, janx nyei janx buonv gorx mv maaih yaac mv bei. Mv buatc aqv, hnangv nqa'haav hnyangx jiex daaih nor camv gorx lorqc. Mv baac ih hnyangx, ih hnyangx aqv, ba'hnyangx yie mv daaih buonv yietc nzunc, ih hnyangx daaih buatc nduqc i norm, buatc i norm norqc hnangv orqc. Norqc maiv gaengh taux yaac mv bei, nziouv haic mv bei. Yietc gau naaiv se norm hlaax naaiv daaih deix nyei norqc aqv, mv baac ih hnyangx, ih hnyangx mv nangc buatc maaih benx. Yie mbuo saa lomc buonv norqc dorngx se hnangv nor oc. Buonv njieh dorngx yaac ganh nyungc, buonv norqc dorngx yaac ganh nyungc nyei. Huaav njaangh naaic naaiv janx lorqc zuov, zuov domh njieh. Naaiv se maaih domh njieh maaih jiepv nyei lorqc, mbuo buangh duqv zuqc nor. Yie mbuo mv baac dorh jienv domh congx daaih nyei, gorngv buatc jiepv nor, yie mbuo se buonv jiepv, mv baac njieh nor, domh njieh nor mv gaengh koi orqc. Taux maaih i hnoi ninh mbuo cingx daaih koi naaiv, se janx mv gaengh daaih camv. Naaiv cie yaac dapv nzoih, ziex nyungc nyei. Diux yaac maaih. Taux ndoqv mbuo mbatc mbiauz, horqc zorng buatc norqc mbuo buonv norqc. Naaiv Alaska deic-bung naaiv saa lomc se hnangv nor. Liemh diux yaac zuqc dorh. Dangh mbuo mbatc dangh mbiauz fai wuov? Kuv dingc grilling, mbuo Alaska maaih hnangv mv lorqc, hnangv daaih daaih nyungc mbiauz aqv. Dieh norm latv maiv duqv maaih, maiv maaih, maiv haiz gorngv taux. Gaax mbuo douz nzauc. Yaac dorh nzoih, dorh nzoih ziqv orv piaeng daaih, dorh nzoih taanx daaih, ziqv orv. Ih hnoi mbuo nyanc ka'soiv naaiv. Buov dorh ndiev biauv zoux jienv ka'soiv daaih. O, mbuo zorqv wuov gomv jienv naaiv, mbungv bieqc nzengc loh. Mbuo nyanc biouv oc. Biouv an jienv naaic nyanc oc, mv zeiz an jienv mangc oc. Maiv hiuv lorqc, meih dauh jienv jienv mbuo ganh zoux. Duqv ka'soiv nyanc loh, mienh muoz aac. Mv mbuoqc, mv donx nyanc da'beiv duqv camv hnoi lorqc naaiv, jaax deix. Aav oc. Wuov naaiv haiz hniev nyei niaa. Naaiv hluqv daaih. Yie ndortv nzengc maiv loh naaiv. Mv zeiz ninh nyei. Dapv duqv camv deix dien mingh naaiv, muangx daaih. Njapv ga'ndiev deix wuov ndortv i ndunh aqv. Wuom zoqc haic naaiv oc. Naaiv caeng wuom zoqc haic. Naaiv jaax deix. Yie mbuo mbenc ziangx loh, mangc gaax naaiv yie mbuo nyei kauv soi yietc dauh yietc nzormc nyei aqv. Dauh nyei dongh naaiv deix naaiv mbuo lai hietv nzormc naaiv wuov special. Naaiv, uv nyei, uv naaic maiv wuom. Ok. Maiv torngv. Wuov nyaanh nyei. Daaih naaiv maaih taux nyei. Ganh deix biouv naaiv, an jienv naaiv mv duqv, nyanc duqv zuqc mv zuqc yaac mv hiuv naaiv. Mbuox mienh muoz eix duqv nor zorqv zuqc nyiemz guoqv ga'biqv nor nyanc ga'soiv. Nyanc ga'zuqc nyiemz guoqv ga'biouv nyanc ga'soiv aqv. Gaax yie mbuo nyanc ga'soiv ov, ih hnoi aqv. Gaax yie mbuo nyei. Meih guon jienv naaic daaih siou bieqc nzengc aqv. Naaic mbuo daaih cuotv daaih dangh oix guon dauh gaengh. Da'buonv ga'norngc ngaanc zuqc la'bieiv ciex ping tong mi'aqv loh. Mangc ga'naaiv, bieiv hlo mv hlo, baav jienv naaiv. Zuqc tiuv ciex ping aqv. Gaax hnangv zorqv hnaangx nor mbiornc mbiornc nyei mbuiz naaiv. Hnangv zuqc tiuv dangh ciex ping, ciex ping tong mi'aqv. Yiem naaiv ndoqc hlen nor daaih ciex ping haaix zanc yaac kungx tong hnangv nor maah, daaih lamh deix duqv siang aqv laah naaiv. Ciex ping tong mi'aqv loh. Mienh muoz aac, hnangv zuqc tiuv dangh ciex ping oc. Mangc daaih deix mienh hiaangv norqc naaiv mangc gaax. Hiaangv hiuv norqc mv bei. O, naaic hlo nyei nyungc norqc naaiv. Haiz mangc gaax mbuo hiaangv hiuv norqc. O, hiaangv norqc jiex naaic, America deic-bung nyei norqc jiex hnangv nor oc. O, nyei. Hiaangv deix ziou daaih zorpc jienv. Nor naaiv bueix jienv daaih la'bieiv guaix wuov. Janx daaih hiaangv hnyouv naaiv. Hnangv gorngv naaiv fei-fei nyei laaix laeh. Buonv congx zuqc, buonv congx zuqc, buonv congx daic, buonv congx daic, mv zeiz gorngv mv zuqc lorqc. Zuqc nyei maiv daic, se buonv camv congx se hnangv naaiv nor maah. Deix bitv gau dongh aax fai aax nyei naaiv. Ga'naaiv. Maaih hlengx ni naaiv. Daaih paaix norqc paaix deix daanx. Duqv guangc hlaan oc. Jaang im haic guangc aqv. Diuh ndoqv yaauc nyei oc, nzang nyei. Hiaangv norqc lo haaix, daaih diuh ndoqv. Gaeng camv diqv dien hnangv. Ih hnoi se buonv duqv, buonv duqv hietc norm, uv buonv duqv norm, nduoh norm. A'hnoi yietc dauh buonv duqv norm. Zungv daaih mv nzunc se buonv duqv 11 norm mi'aqv. Buonv duqv 11 norm norqc daaih mv ciuqv mv nzunc naaiv. Mv dauh caangh laangh zoux sen yaac norqc lorqc, mangc gaax ninh. Zoux sen weic ziex norm nor bei. Buonv gau norqc a'mangc nzengc. Ziqv deix daaih norm. Ziqv daaih norm liuz zorqv i norm zoux sen, 11 norm liuz maaih mbu'ziex norm. 11 norm zorqv i norm zoux sen. Yietc dauh yie mbuo biaa dauh ziqv biaa norm. Biaa norm juqv siec norm mi'aqv. Zengc mbu'ziex naaiv zengc biei norm. Zoux sen พอดี gaux orqc. Zengc biei norm daaih nzuonx mingh bun biauv deix i dorngx gux. Zengc biei norm daaih nzuonx bun biauv deix i dauh gux. Mbuo buonv duqv norqc daaih loh. Mv deix naaiv zoux sen. Mv deix mv bun aqv. Mbuo zoux sen. Mv bun aqv, ziqv deix dauh norm oc. Mbuo biaa lorh mienh yietc dauh yietc norm ziqv daaih. Mv deix naaiv mbuo opv daaih naaiv wuov gengh se mv deix zin. Zin. Naaiv yaac maaih ni. O, ih hnoi mbuo buonv duqv ziex norm aqv? 13 norm. Ih hnoi buonv duqv 13 norm. Duqv 13 norm ov ih hnoi aqv. Zin norqc jiex caux norqc haan. Opv, opv. Nor, m'nqorngv. M'nqorngv ga'yietc caeng. M'nqorngv yietc caeng, opv guotv yietc caeng, ndaatv yietc caeng, jienx yietc caeng. Ih hnoi yie mbuo dingh njiec mbuo naaiv, yie mbuo zoux nyanc zoux hopv loh, buonv duqv daaih gaux nyanc aqv. Gorngv gau lauh, yie se tengx meih mangc dangh maah. Zoux mv gaengh ziangx ganh nyei gauh kuv jiex dangh zoux dangh mv kuv. Mv duqv gaengh ceng aqv, mv duqv gaengh ceng ganh. Zin daaih naaiv ndaang jiex kuv jiex, caux gorngv mv ceng aqv. Liuz norm mi'aqv. Longc m'nqorngv jiu loh, guoqv jienv. Ginv dopc lorngh caux wuov, ginv dopc lorngh caux wuov, baeqc citv baeqc nyungc wuov. O, deix dopc lorngh naaiv. Guoqv sen saah? Ok, guoqv sen. Mbuo deic-bung baeqc citv baeqc. Baeqc citv baeqc. Guoqv sen. Naaiv deix guoqv sen. Zeiz naaiv. Deix naaiv mbaix ga'tingx. Mbaix ga'tingx guoqv sen. Guoqv sen. Juqc muoz miev. Juqc muoz miev mv bei, juqc damv miev mv bei. Maaih liuc aqv lorqc. Mangc gaax nyei, wuov, yie siqv mv deix naaiv haaix nyungc. Oi, daaix ziangx lorqc naaiv mangc daaih. Oi, mau naaiv mbuo ciqv daaih ziqv jiouh, ziqv jiouh zoux sen. Gaax jangv gaengh naaic mau. O, mau zuoqc nzengc lo wuov aqv. Ziangx loh. Jiex duqv loh. Ziangx jiex aqv. Ziangx maiv loh, mau deix maiv loh. Mangc daaih laapc. Naaic zoux sen naaic mv gaengh laapc orqc. Daaih nor, mv daaih saah. Lorz ga'naaiv daaih yie mingh, daaih yie mingh corc dangh. Daaih yie zuqc corc dangh wuov, daaih yie daaih mingh corc dangh, meih zorqv, meih ziouc zorqv jiex cuotv ninh. Lorz ziangx aqv maaih naaiv. O, yie zorqv za'gengh daaih. Mbuo ninh mbuo nyei dorngx se daaih yiem naaiv ndau la'maih. Ok, yie saah. Mbuo nyei maiv za'gengh dimc jienv. I kuaaiv oc, kuaaiv guaix ga'ndiev naaiv. Njormh nyei wuov, norm muoqv zuqc ga'hlen wuov. Ok lorqc, betv kuaaiv daaih naaic. Dangh mbuo zorqv wuov an jienv liuz, zorqv norqc an jienv liuz wuov daaih. Betv kuaaiv lorngx hnangv guaix. Naaiv. Dangh maah, meih maaih maanc daaih maah. Mienh zungv lamz gaengh ziangx. Gaux aqv, i norm. Ok. Daaih lorngx gaengh. Ok. Mbuo nyei taaih naaiv oc. Yie lomh ndiev daaih haih zuqc hnangv nor. Ok. Naaiv zuqc borv jienv, zuqc daaih mingh ziqv aqv. Ok. Wuov naaiv mbuo zoux dorngc, dorngc, dorngc aqv. Ok. Ok. Wuov, naaiv se zoux sen nyei norqc wuov, zuqc hnangv nor ziqv jienv za'gengh. Ih donx naaiv mangc daaih, nyanc liuz naaiv hnyouv nziouv nziouv nor. Ih hnoi liuz, daaih gorngv ih hnoi deix mbiungc nor, mv deix mbiungc. Cuotv nyutc nyei oc naaiv. Ndorm hitv mangc daaih haih deix mbiungc, mv baac hitv nor mangc daaih lungh nzang nzengc mi'aqv. Mangc daaih mv deix mbiungc aqv. Yie mbuo nyei kitchen aengx dangx. Daaih nzunc se ok nyei, buonv duqv 13 norm norqc. Yie mbuo daaih mv dorh nzuonx loh, yie mbuo daaih naaiv zoux nyanc nzengc aqv. Deix naaiv ninh mbuo nyormh daaih ziqv oc. Yietc ziqv daaih yietc dauh yietc norm wuov naaic. Jangx zuqc yie mbuo maaih hnyangx buonv duqv camv norm gau mv baac naaic ziqv daaih i dauh juangc yietc norm yaac hnamv jangx zuqc. Daaih hnamv ziex nzuonx ziex hnyangx nyei, hnamv nzuonx. Ih nzunc naaiv ninh mbuo ziqv daaih yietc dauh yietc norm aqv naaic. Deix mangc gaax hnangv nor. Naaiv laamh aqv. Ok. Yietc dauh yietc norm. Kuv loh. Zuqc nyanc duqv loh. Mv zuqc duqv loh. Wuov, wuov, an deix hnangv aeqv maah. Naaiv njapv zinh njiec biaa norm nyei. Naaiv juqv norm, juqv norm. Deix naaiv, deix naaiv hnangv nor zoux. Mbuo maaih douz nyei kangx oc, zuqc nzuonx daaih aqc. Laapc jienv nyei naaiv. Aa, mbuo laapc nyei mbuo hnangv nor saah, mbuo zuqc laapc nzauv taux mbuo hnangv saah. Meih yietv kangx naaiv daaih mbuo maiv nyanc mi'aqv, fai mbuo aengx caux nyungc zouv aqv. Meih yietv nqaam mienh, meih daaih mv haih nor zoux aqv. Laapc jienv maah, daaih laapc mv zuqc, mv zuqc laapc naaiv camv haic nyei lorqc. Laapc deix yietc nyungc an deix. Mv laapc naaiv deix ninh zueiz. Deix naaiv ninh mbuo laapc daaih kangx naaiv oc. Laapc daaih kangx daaih, daaih nyanc loh, naaiv daaih ziqv lorqc. Baac maaih wuov douz yaauc nyei ninh mbuo laapc daaih kangx naaiv. Mv jangx zuqc mangc. Yiem guaic ziux hlang. Yiem guaic ziux duqv hlang haic. Wuov deix cuotv daaih. Wuov deix i norm cuotv daaih. Deix i norm cuotv benx mangc naaiv, mangc naaiv. I nyungc mangc. An jienv nor. Hnangv nor se gauh mangc. Hnangv nor mangc camv deix. Hnangv nor mangc camv deix. Lov naaic daaih, naaic ganh nyungc nor mbuo laapc jienv nyungc duqv laapc, laapc zoqc deix, laapc camv nyungc hnangv. Oi, mangc. Mangc ga'naaiv, fatv daaih bun meih mbuo mangc gaax. Camv nyungc oc. Hello. Nyei lauz mv bei mangc gaax. Gaax, o, yie zoux sen wuov deix. O. Ok laac, zoux sen deix mv baac lamh jangx loh. Mv zuqc ziqv ndongc haaix zuoqc saah? Wuov, wuov, zoux sen deix mv zuqc ndongc haaix zuoqc saah? Aa? Deix gauh maaih mueiz jiex naaiv. Waac maaih norm nqorngv maiv? Zorqv norm nqorngv. Dangh yie mbuo zoux sen yie mbuo daaih bun mienh muoz mbuo mangc oc, mangc gaax yie mbuo hnangv nor zoux sen oc. Deix ziqv daaih, yietc dauh nyanc yietc norm nor mv deix aac. Biaa dauh ziqv juqv norm daaih mangc gaax wuov norm ninh mbuo hnangv haaix nor haanz. Biaa laanh mienh ziqv juqv norm daaih mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor haanz wuov norm oc. Mangc gaax ndau deix naaiv mangc gaax uv zoux hnyouv. Uv zoux hnyouv, uv zoux sen, uv zoux norqc sen. Gaengh ganh zuqc zuov mangc daaih kuv nyei naaic. Naaiv ninh nyanc wuov blueberry oc. Maaih blueberry nyei ih hnyangx maaih norqc aqv lorqc. Ih zanc naaiv se wuov nziouv deix dien ni, jiex jomc norm hlaax mingh nor gauh maaih camv lorqc. Jomc norm hlaax ninh nor camv haic oc. Yie zuqc mbienv dangh yie mv deix, yie zuqc mangc gaax yie mv deix mbienv, se naaiv dangh nor ninh mbuo hemx yie. Uv, naaiv hniev nyei maah. Uv, douc hiaangx haic oc. Ban douc sienx deix. Douc hiaangx haic oc naaiv. Hitv daaih naaiv, nangc benx nyanc nor ninh mbuo hemx ziangx aqv. Guv nongc douc mbietc naaiv, dangh ninh mbuo hemx ziangx yie. Ui, siou haic naaiv. Buov cuotv douc mbietc, buov cuotv douc taanx naaiv daaih manc ziqv. Ziqc mbienv dangh. Aa, manc cuotv gox diqv dien, fatv haic. Zieqc nor zieqc mv baac. Mbienv maiv loh. Wuov, naaic maaih deix zuqc lauz nyei naaic. Noic. Ih, zuqc zorngv kuaaiv dimc jienv mbuo. Yie mbuo zoux ziangx norqc sen mi'aqv loh, zoux ziangx norqc sen, zoux ziangx lai-hnaangx. Yie mbuo nyanc loh, mbuo yiem naaiv camp oc. Zaeng naaiv ninh mbuo zouv norqc mbungv, zouv daaih. Norqc sen, uv zoux norqc sen daaih. Daaih kuv haic oc. Zaeng naaiv mienh gox lai la'nzeix nor. Mv nzormc naaiv norqc wuov, norqc janx ninh mbuo opv daaih. Zaeng naaiv guoqv sen nyei lai nor naaiv maaih camv nyungc nyei oc. Wuov ziqv wuov deix mv gaengh nangc zuoqc. An jienv ndiev. Zuoqc i norm zuih hnangv nor zorqv daaih an jienv naaiv naaiv. Maaih mv nzormc naaiv special nyei, mv hiuv duqv mienh waac oc, hnangv haaix nor gorngv beiv lengc jeiv haic nor. Daaih ov meih mbuo aac, bieqc daaih yie nqaatv dangh fangx meih mbuo oc. Wuov douz yaac buov gaengh duqv daaih. Ziqv norqc. Mv deix naaiv zouh nyei mienh oc, zoux zouh nyei mienh. Zoux zouh. Buo dauh naaiv zoux zouh mienh oc. Ov, mbuo bouh jienv don bieqc oc. Mbuo yie naaic gu'nyuoz. Hnangv wuov. Ok. Yie mbuo nyanc hnaangx loh. Uv meih nyanc haaix nyungc? Mienh gox lai. Mienh gox lai la'zeix. Mv baac mbuo naaiv Alaska nor, jaax nyei orqc. Mv nqec duqv nyanc wuov naaic. Deix mbuo nyanc deix mv baac gorngv deix waac oc, mangc deix mv bung oc. Guoqv jienv mangc gaax. Uix naaiv. Uix zatv oc deix. Gox nyei mv baac daaih zuqc nyanc naaiv, yie mbuo naaiv mv maaih daaih. Mv deix naaiv kiangv nai nyei norqc. Norqc kiangv nai. Norqc nyei kiangv nai. Mv deix norqc sen nyei norqc. Orv nyei norqc sen. Mv nzormc naaiv, o, gaax norqc laam daaih. Mbuo mv buatc jiex, mv buatc jiex mbuo nyanc norqc sen, yie nyanc bun meih mbuo mangc oc. Nyanc norqc sen oc. Zorqv daaih. Fuangx nangc benx ziux. Zorqv, zorqv ba'daatc nqopv jienv sen, nyanc nziex nqipv jienv m'zing longx geix. Im. Kuv haic. Im. Kuv naaic, mv zeiz nyei, zuqc dongh wuov haih dorh yaac haih tiuv daaih kuv. Mbuo zuqc nyanc aanx hnaangx. Nyanc naaiv, naaiv dopc lorngh. Gauh sen caux jienv norqc sen caux biouz, jienv dopc lorngh, zoux yietc nzunc loc naaiv, zoux i nzunc mv kuv, zoux zeix nzunc. Hnaangx camv zoux mbuo, doqc zoux. Meih nyanc taux meih aqv. Meih nyanc mangc gaax. Jiex mbuo miev, mv zeiz jiex mbuo miev naaiv. Dorn ndaang. Doqc norm kuv. Kuv. Mangc daaih nyanc jiu damv miev. Ninh mbuo ga'naaiv mbuo hnamv maaih mbaih ga'tinx naaiv. Hnangv nor. Meih nyanc hnyouv naaic janx buic. Yie nyanc nyungc, nyungc naaiv jangx ga'youz nyanc maiv nanv. Yie nyanc nyungc ni, nyungc biouv ni. Yie duqv heuc nyungc hnangv nor. Buic. Buic lorqc. Yie gorngv buic, ndiangx-buic nyei biouv. Taux meih lorqc, mbaih ga'tinx lorqc. Liemh ga'tinx. O, seix gaax. Ninh mbuo nyanc, meih, yie nyanc bun ninh mbuo mangc. Jiex nanv deix yie nyanc bun ninh mbuo mangc, mbaih ga'tinx naaiv. Naaiv, mbaih ga'tinx naaiv. Yaac camv daaih ninh mbuo hemx. Nzanv jienv deix. Dauh nyanc nor, ninh gorngv mangc gaax ninh nyanc hnangv haaix nor. Yie mbuo nyanc dapv nzuih, mangc gaax ninh nyanc dapv haaix. Dapv nzuih lorqc, dapv mba'zorng. Duqv hnaangx-lauz caux jienv. Hnaangx-lauz. Kuv haic lorqc. Nyanc butv damv. Mbuo nyanc hnaangx oc. Cuotv zuiz camv oc. Mv duqv daaih caux mbuo nyanc. Nyanc caux hietv daaih maaih ndongc naaiv camv. Mbuo yiem mv jiex lomc, saau lomc, buonv duqv daaih nyei norqc yiem mv jiex zoux mbuo nyanc.